Шупашкарти Пӗтӗм тӗнчери 14-мӗш кинофестиваль «Онегин» спектакльпе уҫӑлчӗ. Ку хайлав культурӑри тӗрлӗ ене пӗрлештерет. Унта драма ӑсталӑхӗпе кӗвӗ те, кино та. Кино уявне уҫнӑ ҫӗре Раҫҫейри паллӑ артистсемпе пӗрлех Алексей Айги композитор тата вӑл ертсе пыракан 433 ушкӑн хутшӑнчӗ. Мой дядя самых честных правил. Когда не в шутку за не мог, он уважать себя заставил и лучше выдумать не мог. Александр Пушкинӑн Евгений Онегин романне шкулта кашниех вуланӑ. Ҫавӑнпа та сюжетне пурте пӗлеҫҫӗ. Анчах кашни режиссер хайлавра хӑй шухӑшне палӑртать. Ҫавӑнпа та классика хайлавӗ ҫулсем иртсен те куллен сцена ҫинче кӑларсан та халӑха кӑсӑклантарма пӑрахмасть. Наталья Семенова режиссер ҫинче нимле декораци те ҫук. Сцена ҫинче тӑватӑ ҫын кӑна. Артистсен костюмӗсем те 19-мӗш ӗмӗртисем мар, хальхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан тумсем. Чуна вӗрхӗнсе кӗрекен Александр Айхи композиторӑн кӗвви вара мӗн спектакль пуҫланса вӗҫне ҫитиччен куракансене тыткӑнлать. Сехет ҫурӑ пыракан спектакль пӗр сисӗнми иртнине палӑртаҫҫӗ оперӑпа балет театрне килнисем. Актерсене кура спектакле килсе актерсем пире ытларах килӗшрӗҫ. Мана Чонишвили килӗшрӗ, манпа пӗрле килекенсене Страхов килӗшрӗ, Алиса Гребенщикова вообще пурне те килӗшет вӑл. Шкулта вӗреннӗ чух Онегина ӑнланма йывӑртарах, ытлашши ҫамрӑк пулнӑ пирки. Халь Онегина пире ӑнланмалларах автор сӑмахӗсемпе тата комментарисемпе лайӑхрах кӑтартрӗҫ. Ну, спектакль питӗ хытӑ килӗшрӗ. Евгений Онегин сӑнарне Даниил Страхов калӑплать, Татьяна Ларина ролӗнче Алиса Гребенщикова, Ленский сӑнарӗпе сцена ҫинче Сергей Шнырев пулчӗ. Автор текстне Сергей Чанашвили вуларӗ. Ятарласа асӑннӑ проект валли ӳкернӗ кино та куракансен кӑмӑлне кайрӗ. Онегин спектакль ҫӗршыври паллӑ сценӑсем ҫинче пӗрремӗш ҫул мар пулин те яланах тулли зал пуҫтарать. Акӑ Чӑваш Республикин оперӑпа балет театрӗнче те пушӑ вырӑнсем курӑнмарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Юрий Марков.